нилъеда лъала Аллагьасул дин. Гьеб буго Аллагьасул рахъалъан зодосахун, нилъеде рещтӀаралъун бугеб гӀадлу-тадбиралъул хӀукмаби. Ракьалда гӀодоригӀан бищун гъоркьа хутӀараллъун ругел бакӀ ккола ракьха. Кинабниги тӀадагьаб, кинабниги бацӀцӀадаб, кинабниги лъикӀаб жоги эхеде ун, бищун гъоркь ахада хутӀараб, бищун бакӀаб, бищун чорокаб, бищун хъугьаб бакӀ буго ракь. Гьеб ракьалъул составалдаса рижарал нилъги руго. Цинги гьаб ракьалдасан гьедин рижарал ругонаниги, Аллагьас инсан кӀодо гьавун вуго жиндирго рахъалъан гӀакълуги кьун, лъайги кьун, цинги Аллагь жинда разиялъун бугеб динги рещтӀун, гьебги нилъеда тӀадкъан, цинги ракьалда бугебщинаб халафат, кверщел, инсанасде тӀадеги къотӀун, инсанасда божун тун, ракьалда букӀине кколеб ислахӀ инсанасда тӀаде къотӀараб буго. Ракьалда бугебщинаб кинабниги жо инсанасе гӀолон бижараб буго, инсан живго Аллагьасе лагълъиялъе вижарав вуго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما بعثت», дун авараглъун витӀун вугевго, «لأتمم مكارم الأخلاق», сахал, хириял, лъикӀалщинал тӀабигӀатал тӀуразаризе рукӀине, гьел рекӀелъ рукӀунелщинал тӀабигӀатал, лъикӀал тӀабигӀатал тӀуразаризе гьелъие гӀоло витӀарав вуго дун. «إنك لعلى خلق عظيم», Аллагьас абулеб буго Бичасул аварагасда мун: «إنك لعلى خلق عظيم», хулукъ ккола дин. Ай على دين عظيم, киналниги гъоркь рукӀаращинал диназда тӀад бугеблъун бугеб, тӀохлъун бугеб диналдалъун витӀарав вуго мун. Дин, إنما الدين الخلق, дин ккола гьеб жо тӀабигӀат. Дин буго инсанасул рекӀелъ рещтӀунеблъун бугеб жо, ракӀалъ къабул гьабулеб жо, ракӀ буго Аллагь балагьулеб бакӀ. Кинабниги гьал диниял гӀамалал, нилъер черхалъ, къаркъалалъ гьарулел диниял гӀамалал, ралел какалги, кколел кӀалалги, кьолел закат-малги, гьабулел хӀаж-гӀумраги, гьеб буго инсанасул рекӀелъ дол сахал, лъикӀал тӀабигӀатал рукӀинаризе гӀолон тӀад лъурал гӀамалал руго гьел. Нилъ как базе гӀолон ритӀун гьечӀо гӀицӀго. Нилъ ритӀун руго рекӀелъ сахал тӀабигӀатал рукӀинаризе, гьел сахал тӀабигӀатал рукӀинаризе парз гьабураб жо буго как. РекӀелъ сахал тӀабигӀатал рукӀинаризе парз гьабураб жо буго кӀал. Гьел рекӀелъ сахал тӀабигӀатал нилъер рачӀинаризе парз гьабураб жо буго хӀеж-гӀумра, гьединго закат-мал. Гьеб буго нилъеца хал гьабизе ккаралъун бугеб жо, нилъ гьадинго тӀаса-масаги рукӀун, цинги сипаталда, сураталда, гӀамалалдаги рукӀун, гъов гӀамалаздасан бугеб, паризаял рукӀа гӀамалал, суннатал рукӀаралъун ругел гӀамалал, гъол гӀамалаздасан Аллагьас нилъ сунде гӀолон рижун ругел, гъоз нилъее щиб кьезе кколеб? Гьелдасаги гъафуллъун, цохӀо сипаталда, сураталда нилъеца гӀумру тӀамулеб буго. Цинги жаниса рахъ гьечӀонани, ракӀ гьечӀонани, цинги ният гьечӀонани, жаниса такъва гьечӀонани, гьеб макаримул ахлакъ, сахал тӀабигӀатал рекӀелъ гьечӀонани, кигӀан гӀемераб сардал вачӀананиги тӀагӀат-гӀибадат гьабун, цинги къад кӀалал ккунаниги нилъеца, чехь бакъизабунаниги, гьеб букӀине кколеб рекӀелъе сахаб тӀабигӀат лъугьунебги гьечӀонани, нилъер гьабуралъун бугеб гӀамал Аллагьас аскӀоб къабулалъунги букӀунеб гьечӀо, хӀисабалъеги малъулеб гьечӀо. Щайгурелъул Аллагьасда аскӀоб хвасарлъула чи, цинги, أتى الله بقلب سليم, сахаб, лъикӀаб, саламатаб ракӀалдалъун Аллагьасухъе вачӀаралъун вугев чи. Гьедин сахаб ракӀалдалъун вачӀун гьечӀонани, кигӀан гӀемерал мугӀрул гӀадинал гӀамалалгун вачӀананиги нилъее гьелдасан пайда бахъулеб гьечӀо Аллагьасда аскӀоб, малъулелги гьечӀо дол, рикӀкӀунелги гьечӀо, долъул хӀасилги кколеб гьечӀо. Жакъа нилъер гьал мадрасабаздасанги, мажгитаздасанги, нилъеца гьарулеллъун ругел цинги диниял гӀамалаздасанги Аллагьасул мурад буго, тӀоцебесеб мурад буго. Сунде гӀоло? Аварагас абухъе, дун авараглъун витӀун вугевго сунде гӀоло? لأتمم مكارم الأخلاق, сахал, лъикӀал тӀабигӀатал рекӀелъ рукӀинаризе, иманги, яхӀги, намусги, цинги адабги, Аллагьасдасан хӀинкъиги, варагӀги, зугьдги, таваккалги букӀине кколеб, киналниги гьел сахалщинал тӀабигӀатал рекӀелъ рукӀинаризе, гьел тӀабигӀатал рукӀинаризе гӀоло хӀалтӀизе ккола нилъ какалдаги, кӀалалдаги, закат-сахӀалда, хӀеж-гӀумралдаги тӀад. Цинги инсанасулъ цинги рукӀине кколел тӀабигӀатал рекӀелъ рукӀунел гьечӀонани, рукӀинаризе хӀалтӀулеги гьечӀонани, гъосул пайда бахъулеб гьечӀо. Щайгурелъул пайда бахъула кидал, живго жинда тӀад кӀварги кьун рукӀинаризе лъугьанани. Иннамал гӀилму, цинги, бит-тагӀаллум. ГӀилму буго кин? ТӀалабги гьабун, хадуги лъугьун лъазабураб мехалъ лъала гӀилму. Живго гьаваласа гъоркье бачӀун гӀилму лъаларо. Иннамал хӀилму бит-тахӀаллум. ХӀалимлъи чиясе щола кидал, жинца тӀад кӀварги кьун, тӀад хӀалтӀиги гьабун жив хӀалимлъизавураб мехалъ. Иннама сабру бит-тасаббури, чиясе сабру щола кидал, яхӀалдаги, цинги букӀине кколеб, цинги захӀмалъиялдаги тӀадги чӀун, сабру жинца букӀинабураб мехалъ, букӀинабизе жив хӀалтӀараб мехалъ. Гьедин, цинги хӀалтӀизе ккола щибаб тӀабигӀатал тӀад хӀалтӀизе ккола чи, радалги къадги къасиги ургъизеги ккола. Жинда жанир ругеллъун ругел, цинги бидул тӀабигӀатал, от природы, Аллагьас вижулеб мехалда чиясда жанир лъураллъун бугел тӀабигӀатал, цинги квешал тӀабигӀатал, чан хутӀун бугеб, чан хисун бугеб, цинги сунде сверун ругел, хӀасил щиб кьолеб бугеб, гьеб жо балагьичӀого жо букӀунаро. Нилъеца кинаниги чи хъулухъалдеги уна, хӀалтӀудеги уна. Цинги гъолъул хӀасил гьабула. Щинаб къоялъ къасиги гьабула рокъо русунелъул хӀасил, моцӀролги гьабула хӀасил, цинги полугоделъулги гьабула, лъагӀалилги гьабула, отчётги, учётги, ревизияги гьабула. Жакъа нилъеца диниял бусурбабаз гьабулелъун бугеб диналъулги, динияб гӀамалалъулги, жинца гьаб жо гӀумруялъ балелъун бугеб как, гьалъ дие щиб кьолеб бугеб? Нилъеда лъазе ккола. Я айюгьаллазина аману ттакъу. Нуж Аллагьасда иман лъурал чагӀи, Аллагьасдасан хӀинкъа. ХӀинкъал абураб мехалъ нилъ хӀинкъизе кколел руго. ХӀинкъизе ккола кидал? ХӀинкъизаризе ккола нилъеца нилъго. ХӀинкъулел гӀамалал гьаризе ккола. Цинги какалъ щиб гьабулеб? Какалъ тангьа нахъе чӀвала сунасан. ГӀанил фахӀша вал мункар, мекъаб, тӀекъаб, къабихӀаб, сурукъаб. Гьебале гъодоб как, гьадаб роль хӀазе ккола доб какалъ. Гьадаб роль долъ хӀале гьечӀонани, нилъ как бачӀел чагӀи ккола хӀакъикъаталда. Цинги закатал щиб кьолеб? Цинги закатал кьезе ккола. Ат-татгьир кьезе ккола нафсалъе. Литузаккигьим ва тутӀагьирагьум. Хуз мин амвалигьим, дуца эзул боцӀудасан босе закат. ЛитутӀагьирагьум ва тузаккигьим, дуца гьел рацӀцӀад гьаризе, нафсалги рацӀцӀад гьаризе, ракӀалги рацӀцӀад гьаризе букӀине ккола закат. Долъул роль гьеб хӀазе ккола гъолъ. Инсанасул рекӀелъ бугеб къарунлъиги бахиллъиялъги гьеб жоги тӀаса ун, гъосул нафсги ракӀги бацӀцӀад гьабизе ккола доб малалъ. Гьабулеб гьечӀонани, жеги цинги чӀухӀиги, жеги тӀаде-тӀаде цоги-цоги бачӀунеб бугони, доб закатги кколаро. Цинги кӀалалъ щиб гьабизе ккола? КӀал ккола, нилъеда щиб абулаб? КӀал ккуралъун вугев чи дагӀбадизе вачӀани тӀаде, къацанизе вачӀанани, вагъизе вачӀанани, дуца абизе ккола: «Инни имруун саимун». Дун кӀал ккуралъун вугев чи вуго, бегьуларо дие вагъизеги, семизеги, дагӀбадизеги, хола дир кӀал абун чӀезе кӀвезе ккола нилъеда. Гьединго хӀеж гьабулеб мехалъ щиб гьабулеб? Цинги хӀеж буго щиб? Ашгьурун магӀлумат. Хасаллъун ругел къоял, рикӀкӀараллъун ругел къоял моцӀал руго хӀежалъул моцӀал. Фаман фарада фигьиннал хӀажж. ХӀеж жинда тӀаде ккараллъун ругев чи щиб гьабизе кколеб? Фала рафаса вала фусукъа вала жидала фил хӀажж. ХӀежалда жаниб дагӀбаги гьечӀо, къесги гьечӀо, чорокаб хӀихъиялъул рагӀабиги гьечӀо, фасикълъиги гьечӀо. Гьадаб кӀигоги лъабгоги миллион халкъалда гьоркьо, цинги кӀалалъеги гӀадлу гьабун, мацӀалъеги гӀадлу гьабун, квералъеги гӀадлу гьабун, цинги гъветӀ гӀакълил веккичӀого, хер гӀодоса тӀечӀого, хӀутӀ-хъумур чӀвачӀого, гӀадамгун цинги къасаничӀого, дагӀбадичӀого, пасикъаб гӀамал гьабичӀого, гьедин жинда вакӀа-вахаризе кӀванани, рокъов вачӀараб мехалъ хъизангун цадахъги кӀола, жиндирго семиялда гьоркьоги кӀола, жиндирго хӀалтӀудаги кӀола, жиндирго цинги росда-масштабалдаги кӀола, бокьараб обществоялда жаниги кӀола гъосда вакӀа-вахаризе, гьадалъе гӀоло лъураб жо буго хӀежги гӀумраги. Гьединаб къагӀидалда Аллагьас тӀалъуралъун ругел фаризаял гӀамалал просто гьадаб сипат-сураталда дол лъурал жал гьечӀо. Гьадаллъун руго сунде гӀоло? Нилъеда ракӀалда рукӀинаризе, сахалщинал тӀабигӀатал рекӀелъе рачӀинаризе лъурал парзал руго дол. Гьаб цебесеб ккола, гьаб буго гӀилла, рекӀелъ рукӀинаризе ккола ахлакъул хӀамидатал, макаримул ахлакъал. Нилъер аварагас гьедин абулеб буго. Гьезасан бищун абулелсан ккола чиясул нич, адаб. Сахал тӀабигӀатазул бищун абулеб тӀабигӀат буго бихьинчиясеги чӀужугӀаданалъеги нич. Бичасул авараг цинги жеги чиятлъи яхъинчӀей, жиндирго цинги рахчелалда жаниги, цинги рокъалде инчӀей, чӀужугӀаданалъул гӀадинаб букӀана аварагасул ничги намусги абулеб буго адабги. Цинги нилъеца цо загӀиплъиялде бачуна доб нич, нич загӀиплъи гуро, нич буго цинги къуватаб. Доб буго шахсиятун къавиятун, инсанасулъ букӀунелъун бугеб гьунарияб, цинги къуваталъун бугеб, цинги характер буго доб. Гьадинго цинги детский, женский характер гуро нич абураб жо. Чиясулъ букӀине ккола. Нич буго цинги Аллагьасдасан хӀинкъи, нич буго гӀадамаздасан хӀинкъи, нич буго цинги рокъовги адаб бугелъун, къватӀивги адаб бугелъун, сабру бугелъун, цинги жив Аллагьасда цеве чӀеялда хӀинкъаралъун, гӀадамазда цинги рокьукъаб жо бихьиялдасан цинги нечаралъун, додинан живго жинцаго вачиналъул сипат буго нич. Цинги доб нич абулелъун буго жо тӀоцебе сунасан букӀине кколеб? Нилъердасан ккараб мунагьалдасан букӀине ккола нич. Гьагъаб ничалъ нилъер мунагь чурула. Бищун табуялъул цебесеб жо буго жив Аллагьасдаса нечей. Щайгурелъул нилъер рижиналъ аслулъун бугев Адам аварагас, жиндасан доб бегьуларелъун бугеб гъотӀодасанги кванан, жиндасан доб мунагь-гӀайиб букӀин лъараб мехалъ, дов мукӀурлъун дос ахӀана: «Раббана заламна анфусана», ахӀун течӀо, дов лъутана, дов тӀурана. Цинги БетӀергьанас абуна, цинги, «Алфирар минни», жиндасан лъутулещила, жиндасанщила мун лъутулев вугев, Адам авараг? Гъос абуна: «Гурила». Гъос абуна: «Гурила». Аллагьасдасан лъутун ине бакӀечӀила. Киниги, цинги бал, «Ал-хӀаяу минка». Дудаса ничалъ вугила жив лъутулев. Жинда чӀезе бакӀ тӀагӀун, кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀун, жиндихъа ккаралъун бугеб гӀайбалъеги мукӀурлъун лъутана гъов. Жакъа нилъ нилъедаса мунагь ккараб мехалъ лъутулищ, хӀинкъулищ, кириниги рахчулищ, кӀанцӀулищ? Нилъ къуракь кколалги чӀван радал тӀаде вахъун бицун нилъеца къаси рухӀин гьабуралъун бугеб мунагь. Нилъ гьеб бакӀалде ккун руго жакъа. Гьанже додинго тӀоцебе мунагьалдасан цинги нечезе ккана. Хадув кигӀан гӀемер гьабунаниги нилъер лъикӀаб гӀамалалъул такъсир бихьизе ккола нилъеда. Нилъ кутакал гӀилму цӀаларал, цинги гӀилму цӀалалъун чӀухӀун, гӀамал гьабиялдалъун чӀухӀун, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги сипатаздалъун чӀухӀун, бечелъиялдалъун чӀухӀун бегьулеб гьечӀо. Нилъее кигӀан гӀемераб бугониги гьабураб гӀибадат, гӀамал, сордо борчӀараб бугонаниги, къад кӀал кколаб бугонаниги, цоцазда цун даимаб течӀого гьабураб бугонаниги, инсанасда бихьизе ккола такъсир, жиндирго къарчанлъи, жиндирго гӀайиб, Аллагьасул улугьият, БетӀергьан Аллагьасул тӀадегӀанлъи, кӀодолъи, нилъерго мустахӀикълъи гьечӀолъи, такъсир гӀайибалъун бихьизе ккола нилъеда нилъерго гьабулеб гӀамалалъулъ. Щайгурелъул, малаикзабаца, цинги зобалги цӀурал, ракьалги цӀурал, цинги лъабго килищ тункизегӀан бакӀ зобалазда гьечӀила малаикзабазул Аллагьасе гӀибадаталъе эхетарал гурони. Яги сажидун, яги ракигӀун, яги къаимун. ЯгӀбудуллагьа тагӀала, Аллагьасе гӀибадаталъе эхетун, накабаде къулун, суждаялде ун, лъабго килищ лъезе бакӀ зобалазда гьечӀо малаикзабазул цӀун гурони. Гьебмехалъги, къиямасеб къо чӀараб мехалъ гъоз абулеб буго щиб: «Субханакаллагьумма, я вацӀцӀадав БетӀергьан, ма гӀабаднака хӀакъа гӀибадатик, неца дуе гӀибадат гьабичӀо унго-унго гӀибадаталъ. Ва ма къадаруллагьа хӀакъа къадригьи, лъаларо лъиданиги Аллагьасул ТӀадегӀанав Аллагьасул унго-унго букӀине кколеб къадруги къиматги». Гьедин аварагас абуна щиб: «Ла ухси санаан гӀалайка, анта кама аснайта гӀала нафсик». Дида рикӀкӀен гьабизе кӀоларо, Аллагь, дур нигӀматазул. Дур нигӀматазул рикӀкӀен гьабизе кӀочӀеб мехалъ, Аллагьасе рецц цӀар кьунги хӀал кӀоларо Бичасул аварагасда, нилъедаги кӀоларо. Нилъ цинги нилъер гӀайибалъе мукӀурал рукӀине, хадув нилъер гӀибадаталъе такъсиралъун рукӀине гури, къокъалъун рукӀине, щвалде щун гьабуларелъун рукӀине, хадуги Аллагьасул нигӀматал нилъер гӀемерал рукӀиналъе мукӀурал рукӀине кколеб буго. Гьабураб гӀибадаталъулъ нилъ чӀухӀизеги бегьулеб гьечӀо. Щайгурелъул, хӀадисул къудси буго, Бичасул аварагас абулеб буго Аллагьасул рахъалъан: «Иннама атакъаббалу ссалата», дица как къабул гьабула лъил, мимман. Цинги, ятавадагӀу, мимман ятавадагӀу бигьа лигӀазамати. Гьеб как къабул гьабула, гьеб балеб какалдалъун Аллагьасе жинца чӀухӀи гьечӀолъи, тавазугӀалъул сипат бихьизабуралъун вугев чиясул. Дун как балев чи вугилан къулалъ кколаги чӀван чӀухӀарасул гурила как къабул гьабулеб. Аллагьасда какалда жаниб букӀине кколеб тавазугӀ, хӀели, мукӀурлъи, ракӀбекки, хушугӀ бихьизабуралъун вугев чиясул. Цинги квералги гӀебе-гӀебеде ритӀун, хӀатӀалги гӀебе-гӀебеде ритӀун, аскӀов вугесул цинги ракӀги бакъвазабун, цинги цоцазул ракӀалги лъукъун, рес бугес рес бугеб чӀухӀиги гьабун гуро какилъ эхетуле. Эхетула цинги ракӀалдеги балагьун, Аллагьасасаги хӀинкъун, гьеб таваллугӀалъул сипаталда эхетула Аллагьасда цере. Гьесул гурого таваллугӀалда как барасул гурого как къабул гьабуларила. Хадуги абули: «ولم يستطل بها على عبادي». Дица как къабул гьабула лъил? «لم يستطل بها على عبادي». Дир лагъзадерида гьеб балеб какалдалъун чӀухӀи жинца гьабичӀев чиясул гурони къабул гьабуларила. Дун как балев чи, дун цинги жамагӀатчи, дун пуланав динияв чи, дол хутӀаралъун ругел чагӀи, гьадингосел чагӀи абун чӀухӀи чиясул букӀине бегьуларо. Гьебги шартӀ буго дов как къабул гьабизе кканани. Аллагьасда хӀелиги, гӀадамазда тӀад чӀухӀунгутӀиги. Нахъеги буго щиб цоги шартӀ. «ولم يبت مصرا على معصيتي». ГӀасилъиялдаги даимлъун тавбуги гьабичӀого, жинца сордо инабичӀев чиясул гурого къабул гьабуларо. Жинца къад гьабураб мунагь, рокъо щвараб мехалда астагъфируллагьги абун тавбу гьабулей гьечӀонани, тавбуги гьабичӀого гьеб сордо инабизе биччарав чиясул как къабул гьабуларила. Цинги, «وقطع النهار على ذكري», жинца къоги инабурав Аллагь рехсиялда. Гьев чиясул гуро как къабул гьабуларила. Нахъеги абулеб буго щиб? «ورحم المسكين وابن السبيل», мискинчиясдаги гурхӀулев, нухуласдаги гурхӀулев. «ورحم», цинги, «الأرامل والأيتام», нахъа бихьинчи гьечӀел руччабаздаги гурхӀулев, эбел-эмен нахъа гьечӀеб бесдалазда, ятимаздаги гурхӀулев. Гьел сипатал, гьел ахлакъул хӀамидатал, гьел макариму сифатал, гьел сахал тӀабигӀатал рекӀелъ ругев чиясул гурого Аллагь, цинги хӀадисул къудсалда абулев вуго гьедун, дица гьев чиясул бараб как къабул гьабуларилан. Жакъа нилъехъ балагье, кигӀан нилъер цинги чӀухӀи бугеб. Нилъеца сундалъун чӀухӀи гьабуларе, тӀагӀаталдалъунги гьабула, гӀибадаталдалъунги гьабула, цинги гӀелмуялдалъунги гьабула, гӀарцудалъунги гьабула, цинги жодор-жодор рикьабаздалъунги гьабула. Цинги нилъер мадрасабазда рилълъун цӀалулеб гӀелмуги, мажгиталда рилълъун ралел какалги къабул гьаричӀеб мехалъ, нилъер къабул гьабулеб жо щиб букӀине бугеб? Щибго букӀине гьечӀо. Гьелъие гӀоло. Цинги нилъеца кӀвар кьезе ккараб жо буго инсанасул инсаният, гӀаданлъи, муруват, адаб, сабру, нич, намус, цинги гӀаданлъи. Гьеб жо буго жакъа нилъеда жанис, нилъеца къо-мех лъикӀ гьабураб жо. Нилъ элдаса рикӀкӀалъаралъун бугеб жо. Жакъа нилъеца Аллагьасул шаргӀги къо-нухалъ рикӀкӀатун, жакъа нилъ хӀалтӀулел руго цинги туснахъазул, цинги щувалиго вор закониясухъ, гьесул мацӀалда, гьесул нухдасан цоги хӀалтӀулел руго жиб-жиб бакӀалъул гӀадамазул, шагьаралъул гӀадамазул понятиябазда рекъон, хӀалтӀулел руго цоги-цоги жодор тухум-кьибилалъул цӀаразда рекъон. Гьанже ирга гъоркьа хутӀараб мехалъ, цо кӀиго-лъабго чи вачӀуна, дарман къотӀараб мехалъ цо будун дибирасухъе ваккизе. Жендедане ккараб жо бицунарищали бихьизе, бицинчӀун гӀинисеги уна ракӀ бусун. Нилъеца Аллагьасул шаргӀги, Аллагьасул цинги динияб гӀелмуги, цинги гӀалимзабиги, нилъеца гьабулелъун бугеб гӀамалги, гьеб жо нилъеца чӀухӀдайги рихьдайги хӀалтӀизабизе бегьулеб гьечӀо. Аллагьасе тавазуги букӀине кколеб буго, гӀадамазда тӀад чӀухӀиги бегьулеб гьечӀо, мискин-факъирасдаги гурхӀизе кколеб руго, цинги муруват-адабги хӀалтӀизе кколеб буго, цинги сабруги букӀинабизе кколеб буго, хӀелмуги хӀалтӀизабизе кколеб буго. Гуронани, нилъер гьаб пишаялдалъун гьабун гӀамалалъ нилъ нуха рачизе гьечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб гьаз баралъун бугеб мадрасалъул гӀуцӀи, цинги тӀаса рахъ бай берцин гьабураб гӀадин, жаниса цинги мунфагӀат бугеб гӀелмуялдалъун. Цинги Аллагь разиялъун бугеб тӀабигӀат-гӀамалалдалъун, макаримул ахлакъаздалъун, цинги сахал тӀабигӀаталдалъун букӀине кколеб Аллагь разиялъун бугеб диниял, цинги пайда бугеб гӀелмуги тӀалаб гьабизе, гьеб гӀелмуялдалъун гьеб мадрасаги гӀуцӀизе. Мадрасалъулги, мажгиталъулги къиматги къадруги тӀаса рахъалъухъ букӀунаро. Меседил черх лъунаниги гьелъул пайдаги бахъуларо, гьелда стержень, ракӀ лъезе ккола меседил. Гьелда лъулелъун бугеб меседил ракӀ буго жаниб мунфагӀат бугеб, пайда бугеб, гӀадамал цолъиялде ахӀулел, цинги вацлъиялде ахӀулел, цоцазул муруват-адаб цӀуниялде ахӀулеб, пайда бугеб диниялъун бугеб гӀелму малъиги, цинги тӀалабалдаги, цинги гӀамалалдаги гьедин рукӀин. Дов Адам, инсанасул рижи, гьадав Адам авараг ракьалдаса восун Аллагьас вижизе вижун зобалазда, малаикзабазда гьоркьов гӀодолъун вукӀун вуго дов гӀемерал рикӀкӀен аралъун вугел саназ. Малаикзабаца щибго къимат гьабичӀого, щибго къадру гьабичӀого, тӀасан хӀатӀалги галабиги регьун, гьабги щиб рижи гӀайда гьаб абун, гьадинго тараб жо букӀана дов Адамил рижи, хӀашул къали. Гьанже Аллагьасул рахъалъан жаниб рухӀги лъураб, Аллагьас досие цинги гӀелмуги кьураб, досул тӀокӀлъиги лъараб мехалъ, Аллагьас малаикзабазда абуна гъодин чӀухӀун рукӀал малаикзабазда: «Дица гьав чи ракьалда халифалъун вижулев вуго». Малаикзабаз гӀарз бахъана Аллагьасе щиб разилъи гьечӀолъи загьир гьабун, ракьалда биялги гӀодор тӀолел, пасалъабиги гьаролел, ГӀасилъи мунагьалдаги даимал инсан гӀаданищ дуца вижулев вугев, дуе гӀибадаталъе жал рацӀцӀадго чӀарал малаикзабиги тун, гьел гӀечӀогун абураб хӀисабалда. Цинги нужеда лъалареб дида лъала абун абуна Аллагьас. Цинги Аллагьасул рахъалъан адами гӀелмуги кьуна малаикзабазе кьечӀеб. Ракьалъул гӀелмуги, зобалазул гӀелмуги, кинабниги къиямасеб къо чӀезегӀан букӀине лъугьине буго жоялъул цӀаралги, лъайги кьуна адамие. МагӀишатиябги, диниябги, кинабниги, гьеб мехалъ лъайги кьун, адамида, малаикзабазда гьоркьоб бахӀсалъе лъун кӀалъана адам, адамица бицана, малаикзабаца бицичӀо. Гьеб мехалъ малаикзабаца абуна, цинги, «Ла гӀилма лана илла ма гӀалламтана». Аллагь, дуца лъазабураб гурого нижеги гӀилму букӀунеб гьечӀо. «Илла ма гӀалламтана, иннака антал гӀалламул». Мун, цинги, дуца лъазабун буго адамида. Дуца лъазабураб буго гьесулъ, нижеда лъазабичӀеб, ниж элъе мукӀурал ругин абун гъоз адамие сужда гьабуна иблисал хутӀизегӀан. Гьадагощинал дол малаикзаби сужда гьабизе адами тӀамуна сунца? Гъосулъ бугелъун бугеб гӀелмуялъги, гъосулъ бугебцинги хӀелмуялъги, гъосулъ бугебцинги варагӀалъги, гъосулъ бугеб мунагь-гӀайибалъе мукӀурлъиялъги кинаниги гьагъал макаримул ахлакъал рекӀелъ ругел сахал тӀабигӀатаз. Гьеле гьеб жо нилъее мадрасалдаса кьолеб гьечӀунани алъул пайда бахъуларо. Гьеб меседил ракӀ мадрасалда лъезе Аллагьас тавпикъ гьунар кьеги, баразулги къабул гьабиги, жаниса гьабизе бугезулги къабул гьабиги, цинги росдае баракаталъе, росдае цинги рухӀияб чӀаголъи лъеялъе гьабураб гьебги батаги, гьелъе квербакъи кумек гьабуращиназул гьебги къабул гьабиги, цинги балагьалда цебе чӀун, балагьал рикӀкӀад гьариги, рахӀматал гӀагар гьариги, цинги хваразасан гӀазаб борхаги, цинги балагьал рикӀкӀалъеги, заманалъул унти балагьалда цебеги чӀезабиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.